Ara mga rabbit ya. Ara mga pato dagko na. 18 ni kabok. Kaning itom napahabala na ning itom 1 week na ning ikas paghabal. Kani mo ning laki. Kani basinon niya siguro ugma sagulan ko na naglaki para mo segunda anak tulo ra yang anak. Oh, tik na kayo. Ako na puli siyang papahan. Kani ilutas na kuning anak, dadong kuning anak sa taas para malutas para mapahabala na po na ko ni na may bakanting kulungan dito, dalahon ko niyang anak. Kani pahabalanan na po ni kay dumaga pa man kani mo ning anak sa orange. Walo ka buok.